Россия үрдүнэн атырдьах ыйын 30 күнүгэр Күөх Россия диэн акция ыытыллар. Оттон бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһугар ыраастаныы үлэтигэр күргүөмүнэн туруннулар. Салгыы биһиги Үөһээ Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит. Күөх Россия акция кыттыһан Үөһээ Бүлүү бөһүөлэгин дьаһалтата ыҥырыы таһааран олохтоохтор үс күннээх субуотунньукка таҕыстылар. Ол курдук территорияҕа сытар маһы, тимири, ыһыллыбыт бөҕү-саҕы хомуйдулар. Так, бу нэдиэлэҕиттэн туох бөх хомуйааһына диэн уулуссаларынан уонна анабы территорияларда тэрилтэлэр тахсандар бөх хомуйа сылдьаллар. Оттон оттон бэҕэһээ бүгүн бэҕэһээ 12 массыына тахсыбыта. Бүгүн оттон тугун билбэппит. Тахсаллар тэрилтэлэр таһааттыы тураллар, көрөбүт. Манан кэннэ сыбаалкаҕа илдьэ сүөккү тураллар. Онтон сылгы территорияны ыраастааһын түмүктэннэҕинэ кэлэр нэдиэлэҕэ көҕөрдүү үлэтэ былааннанар. Биһи онно былаанныбыт. Эдэр ыччаты кытта управлениеты кытта кэпсэтэммит. Оҕолор өрүскэ тиийэннэр өрүс талаҕын уонна эрибиинэни бэлэмниэхтээхтэр. Онон паромҥа кэпсэтэммит, паромунан аҕалан манна нэһилиэнньэҕэ уонна тэрилтэлэргэ түҥэтэммит өттөр көҕөрдүү үлэтигэр үлэлиэхтээхпит. Бу курдук сылын ахсын ыраастаныы көҕөрдүү үлэлэрэ бараллара тулалыыр эйгэ харыстанан, чэбдигириэн иһэ турдаҕа. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.